Ih hnoi mienh nyei juov hlaax, juov hlaax saeng-baam, yie aengx nqaapv deix video naaiv deix. Hietv buih daaih dopv-lai ndaauv gau wuov. Liuz hnangv nor, guaa jaiv yie ziux nyei, ziux mv deix dopv-lai. Liuz, ziux mv deix dopv-lai. Dangh zuqc gaeqv dangh hlo ga'ndaauv ga'naaiv. Dengv dengv ziangh. Diex zuangx daaih ba'datc naaiv sie, buov liuz ninh aengx cuotv mienh dorn daaih nor. Duqv gaengh duqv mbiungc oc. Dangh nzuonx mingh dui mangc dui. Zaeng wuom oc, naaiv zaeng jienv wuom aqv, jueiv aac. Zaeng jienv wuom aqv, mv nangc duqv mbiungc aqv deix. Naaiv zungv juov hlaax aqv. Mv baac hnoi duih nyei, duih hlo nyei. Hnangv nor naaiv, zaeng jienv aqv. Zaeng daaih duqv wuom daaih buov aqv, se mv zuqc tor ndiev. Hnangv nor. Ziux deix naaiv liuh zoux daaih hietv ndau wuov wuom, zaeng wuom hnangv lorqc. Ndeic-hlungv wuov zanc wuov, ninh mbuo gaengh haam wuov. Ndeic-hlungv haaix ndau yaac zoux ndeic-hlungv ih zanc naaiv. Ninh maaih ndeic-hlungv. Liuz mingh wuov yienh jauv dongh naaiv oc, mienh muoz-doic. Hnangv nor huotv faaux, faaux jiex faaux wuov liuz yienh laangz. Hnangv nor wuov yienh laangz. Ndau wuov mingh wuov bung jauv. Mingh wuov bung jauv dongh wuov ndiev, jauv-maeng dongh ndiev wuov. Mbuo naaiv ndaangc, maiv kipv ndiev oc, mbuo naaiv ndaangc oc, muoz-doic. Zuangx deix, zuangx deix guaa. Ni naaiv ninh cuotv daaih ni, cuotv daaih faix nyei, cuotv daaih faix nyei. Dongh naaiv juov hlaax naaiv, mbuo duqv haih zuangx, duqv haih duqv, mv duqv naaiv. Zaih jiex ndaangc dih hnoi longc mbiungc suiv naaiv. Hietv deix buix naaiv, naaiv mbuo naaiv ndaangc oc, norm clip video, mienh muoz-doic wuov dauh mangc laengz zingh camv.